Bismillahir Rahmanir Rahim. Juma Mubarak, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja cukkurbar, 12 tarík August 2022. Aijjar hóboror surhí. WFP UN or modot Rohingyare wafes dibor. Bormar militarir hátot dazon Rohingya gireftar, moot. NUG r hámlat military kaunsilor mootor hálot. Malaysiar foreign minister or aros ASEAN decor minister ore power bará dibor. Kanadar UN or modot Rohingya refugee r hálot. Er húciyari military kaunsil ore Arakanttú neeli zaibor hálot. Global Justice Center or aros NUG r hókumot mani loibor hálot. Fura Rohingya kemor ARPH or zimmadaror entekal. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor foreign minister Doctor A K Abdul Momen edde United Nations World Food Programme or WFP director Mister Dominic loiyóna boiçókot mocora goijjé dé éçe bútore Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya dé Báicancoror dhiyat logiyé dé Rohingya refugee re lagatar modé modot gorí zaibo buliyó WFP dé UN agency torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Arakan state modé loi zaibo dé Rohingya refugee r hálotore thík goríbolla muúmikká Rohingya refugee re héfazoti entezam loi dé aramiyor sáte loi zaibolla buli WFP dé UN ore lagatar modé mozbutor sáte modot goríbolla buli Bangladecor minister or torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyóna. Aró fúañti WFP zimmadaror torfóttun Bangladecor hókumotore becá-becí cúkuriyagan adai gorí 10 lakor uore foijjonto Rohingya refugee re Bangladecor modé insaniyot hísabe zaga diyé dé yiánor uore lagatar modé ASEAN dé, UN dé, WFP dé oinno aró dec ókkol loi miliyóna Rohingyar mamlar uore diyan di lagatar modé modot gorí zaibo buliyó hoiyé yián óiye dé ministry report. Myanmar Arakan state ottún Yangon zaibolla kucíc gorédde Rohingya Musolman 30 zonor bútottún 15 zon Rohingya Irrawaddy Lemyana hoóde cóor yiánot military kaunsilor hátor modé gireftar óiye buliyó hókumotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. 15 zonor bútottún loraiyóna dóijje dé éçe bútore 16 bosóijja Rohingyar gura fua uggwár matár modé guli foriyóna mara giyé buliyó faijja maincé hoiyé dé yián zana giyé. Rohingya ínoré oinno hókumotor fulic military ókkole thiañ foicá loiyóna anédde héndilla garí diyanor uore military kaunsilor torfóttun PDF or garí buli hoiyóna hámla goijjé dé íbar modé Rohingya ókkoloré loraiyóna dóriyóna ar kessú Rohingya baki accíl dé ítara Rakhine Ruma hoóde fara faáror modé dáiyona duñri góilloi buliyó hoiyé dé yián zana giyé. 15 zon dóra háiye dé Rohingya ítararé military kaunsilor torfóttun muúmikká tarár uore kanuni torof loiyóna sáza dibolla buli mokoddima kúli zaibo buliyó hoiyé dé yián zana giyé. Dóra háiye dé éçe bútore maiyafuain tin zon, morotfuain 15 zonor bútottun gurafua ek zonó mara giyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé NMG report. Kanadar hókumotor UN migration or zimmadar Mrs Phaedra Munn Bangladec Cox's Bazar kemor modé sófor goijjé dé íbar modé noromor hálotor modé Rohingya refugee ókkol duk fadde ítararé muúmikká lagatar modé Kanadar torfóttu dé UN migration or torfóttun modot gorí zaibo dé yiánor fúañtiyóna kemor bútore lamba thaim foijjonto duk fadde ítarar uore lagatar modé Kanadar torfóttun modot tákibo buliyó UN or zimmadaror torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Fura duniyair modé laráidde musibotor hálor zoriya 70 miliyonor uore foijjonto refugee óiye dé éçe bútore duk fadde Rohingya refugee r hálot din bodin hóraf ói aiyér buliyó UN or torfóttu dé UNHCR or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Laráir zoriya duk fadde éçe bútore Afganistan, Sudan, Rohingya refugee dé oinno aró dec ókkolor refugee ókkol becá-becí duk fadde ítararé muúmikká zoldi modot gorína zar decor modé taré wafes dibolla buli ham gorón becá-becí zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Myanmar Arakan State-or bútottún Mogor torfóttun hátiyar dóijjere Thai Air hotá hoiyá zimmadar Kaintuka torfóttun Bormar military council-or minister de military ókkolore Arakanor bútottún zoldi neeli zaibolla buli húciyari diyé de. Yíanor fúañti yían military council de military council-or minister ókkole Arakan State-or bútore asé de manúic ókkolore bekosúri dóriyana mara dóra zulum de musibotor hálotot félai de de. Yíanor fúañti yían Arakanor bútore modot goittí yó no der de yíanor uore military de Air loiyóre hom thaimor bútore zoldi lorair mukabela óibar asé de. Yíanor fúañti yían decóitta manúicore Arakanor bútore asé de ítarare húciyaror sáñte tákibolla buli yó aros goijjé. Military ókkole bekanuni manúic ókkol dóriyana bon goré de yíanor fúañti yían mumkin ende lagatar modé aró goré de óile yíanor zuab lage de torikar uore di zaibo buli yó Air torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Lagatar uore military ókkole Arakanor bútore asé de manúic ókkolore zulum ókkol goré de ínore decóitta maincé bordac gorí no farer buli yó Air torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Yían óiye de BO report. Myanmar Military Council-or torfóttun Borma agagura net-or speed-ore homai de yíanor fúañti yían kessú cóor ókkolor modé net ó haçi diyé buli yó decóitta manúic ehón net loiyóna becá-becí tokolifor hálotor modé asé buli yó hoiyé de yían zana giyé. Military Council-or torfóttun helicopter loi hámla gorón zoriya Mugwe hóde cóor yíanor modé 38 wán gór zoli giyé de yíanor fúañti yían becá-becí manúic ókkol begór ói giyé goi de yían zana giyé. Mandalay modé Military Council de PDF loi lorair mukabelar modé Military Council-or hátiyar añcthuwar uore foijjonto kobza goríyana becá-becí hátiyaror saman ókkol ó faiyé buli yó hoiyé de yían zana giyé. Military Council de PDF loi Borma agagura lorair mukabelar modé military side-or torfóttun 74 zonor moot óiyena PDF-or torfóttun háñt zonor moot óiye buli yó NUG torfóttun kanuni elan goijjé de yíanor fúañti yían Yangon de Mandalay de oinno cóor ókkolor modé becá-becí lorair mukabela din bodin bari aiyé de yíanor óiyena Military Council-or mogi gas-or line uggwáre PDF-or torfóttun main loiyóna hámla gorí fúra félai de yíanor fúañti yían Mugwe hóde cóor yíanor modé maiyafua uggwáre rape goríyana mari félaiye de asé buli yó hoiyé. Yían óiye de media report. Malaysiar Foreign Minister Saifuddin Abdullah torfóttun Bormar bútore hámica cánti aibólla becá-becí zoruri de yíanor fúañti yían Bormar Military Council loiyóna mukabela gorí taallukot gorí faribólla ASEAN decóre Malaysiar torfóttun mozbutor sáte aros goijjé de yíanor fúañti yían Cambodiar Foreign Minister ASEAN decór sóddar Bormar mablare hól goríya zimmadar Mister Prakore mumkin ASEAN decór torfóttun aró ek bosóror uore foijjonto híbar thaimore barái dibolla fúañti yían Cambodiar minister hísafe no ASEAN decór minister hísafe mumkin zoldi ham goríyana Bormar modé cánti aibólla de Bormar bútore wafes decóitta maincór hók faibólla de decór bútore zulum solodde ínore bon goríbolla buli Cambodiar Foreign Minister-ore aró ek bosóror uore foijjonto híbar power-ore barái dibolla buli mozbutor sáte aros goijjé. Aró fúañti yían decór bútore insaniyotor modot gorí faribólla de ASEAN decór torfóttun miliyana Bormar mablare cántir torof zaibólla de barafari ódde ínore zoldi hól goríbolla de insaniyotor modot goríbolla buli yó aros goijjé. Yían óiye de ASEAN report. Global Justice Center-or torfóttun Bormar NUG-r hókumotore American de international torfóttun kanuni hókumot mani lodde óile Bormar bútore barabari solodde mabla ínore mozbutor sáte hól gorí faribó buli yó Global Justice Center-or tahkikat goríya daittor torfóttun hoiyé de yían zana giyé. NLD member de ziyólor bútore manúic ókkol dóriyana zulum gorí mara dóra gorédde ínode céngka céng oinno zaga ókkolor modé yó zulum gorédde decóitta maincóre hefazot rakíbolla buli Responsibility to Protect, R2P re zoldi modot goríbolla buli yó Global Justice Center-or torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti yían Bormar bútore lorair zoriya 12 miliyonor uore foijjonto hána fina loi refugee boinné buli yó United Nations General Assembly-r torfóttun hoiyé de yíanor fúañti yían mumkin NUG-re kanuni hókumot mani lodde óile Bormar bútore hom thaimor bútore cánti aibór asé de yíanor fúañti yían NUG-re modot gorédde óile decór bútore manúic ókkol hefazot tákibór asé buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG-r report. Arakan state or Rasidong cóorottún 2017 mazé Bormar genocide tái nizor janoré basaibólla toitta sáhara loiyé dé Bangladec Cox's Bazar refugee camp or mazé mastor Nur Alom zibá fura Rohingya camp or zimmadar entekal formaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá Arakan Rohingya Society Face Human Rights or mazé, ARPH or mazé vice chairman hísafe zimma loiyóna Rohingyar hókolla de azadilla báfito de endilla uggúa zimmadar accíl buliyó camp or torfóttu de híbar family r torfóttun hoiyé de yián zana giyé. Mastor Nur Alomor torfóttun Rohingyar uore genocide goijjé de héndilla sóbut ókkol becá-becí zoma gorí raikké de híyanor fúañtiyana International Court of Justice, ICJ, de International Criminal Court, ICC r mazé sóbut dibolla buliyó zoma goijjé de yián zana giyé. Mastor Nur Alom entekal formaiyé de yíanot fura Rohingya becá-becí perecanit asé de yíanor fúañtiyana ar íballa becá-becí dua durut gorór buliyó hoiyé. Yián óiye de camp or report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.